Chinga ia 2023-ni February-ni 4 tariko fishing competition-ko ong·atenga ia Bangalpara Dipalchang songo. Indakeming prize-rangde dingtang dingtang donga. Skanggipa prize-ara ong·aha lak 6, gnigipa prize-ara ong·aha lak 3, gittamgipa prize-ara ong·aha lak 1. Indakeming uchi consolation prize-rangba donga. Skang A group, B group, C group una kingking house donga. Indakeming first-gipa house-ara ong·jok 20,000 dakeming sakbongana. Indakeming gnigipa house-ara, B group-ara 15,000 dake sakbongana. Indakeming C group-ara 10,000 10,000 dakeming sak 20-na donga. Indakeming uno maiba lucky draw-rangba donga. Skanggipaara ong·jok uan Platina bike. Gnigipa prize-ara ong·jok 20,000 cash. Aro third-gipara ong·jok 10,000 cash. Aro fourth-gipara ong·jok 5,000 cash. Indakeming iano booking number-rangba donga aro contact number-rangba donga. Ia contact number-rangonaba ka·atna man·gen aro booking ka·na sikgipa donga ong·ode, booking ka·atna gitaba man·gen. Na contact number de aganba song, contact number. Contact number, booking number-ko anga skanggipa aganatna sikchenga. Booking number-ara ong·aha 8974 00 00 255. Sorry, sorry, sorry. Name aganba song. De. Contact number mo? Ho. Katijokon boko de. Aganbo. De. Booking number-ko anga aganatenga. 8974 22 3004. Changsatai anga booking number-ko aganatenga. 8974 22 3004. Indakeming uchi contact number-koba anga aganatna sikenga. 600 20 25719. Maiba ramani direction-ko Ramani direction-ko anga aganatenga, jemangan Shillong-oni ba Guwahati-oni ba dingtang dingtang ua Assam biapchini re·bagiparang donggenchim ong·ode, Goalpara Krishnai Agiaoko napemingna, uno Father ua Gojapara Don Bosco Parish donga. Uako napretemingna re·baeming de, Goalpara Krishnai Agiaoko napemingna, uno Father ua Gojapara Don Bosco Parish donga. Uako napretemingna re·baeming ia maibako man·gen. Bangalpara Dipalchang ia chingni pokriko man·gen. Ua Father Mission-kode jatchikon nape re·bana nanga. Ua Father Mission-onide kilometer 2-rangsan re·bana nanga. Chelja. Amai Meghalaya? Meghalaya gita re·bagenchim ong·ode, jemangan Turachini ba Garo Hills-ni re·ba ong·ode, ua skanggipa Turachini re·ba ong·ode ba Williamnagar chipakni re·ba ong·ode, ua Bajengdobako napeming, Bolsrongko nape, Boljora man·gen, Boljora gita re·baeming, joljol uan ia Boljora gita napaeming, ia biapoko man·gen. Boljoraoni bang·e chelja, kilometer 2 atarangsan donga. Ar somaiko name aganba song aro? Somaide chinga 9 bajioni a·bachengeming, 2 bajiona a·bachengatenga. Oh, de. Thank you. Mitela. De, mitela.